Naši gosti danas su Hrvatsko Prelo iz Oakvilla. Župni folklorni ansambl Hrvatsko Prelo djeluje u sastavu Hrvatske katoličke župe Presvetog Trojstva u Oakvillu od svog osnivanja 1977. godine. Ansambl djeluje sa svrhom očuvanja hrvatske kulture, baštine i tradicije kroz pjesme, plesove i sviranje tamburice. U radu ansambla su tokom višegodišnjeg djelovanja sudjelovale generacije hrvatske djece i mladeži i nastupale širom Kanade, Amerike, kao i u domovini Hrvatskoj. Ansambl trenutno okuplja preko 140 članova i djeluje pod vodstvom upravnog odbora i sa učiteljima koji su skoro svi nastupali s Prelom kao djeca. Poskočica, hercegovačko linđo. Ovaj ples je mnogima poznat kao linđo. Međutim, ono što mnogi ne znaju je da taj ples poskočica. Linđo je zapravo nadimak jedne važne figure Nikole Lale. Podrijetlom iz Petrače u južnom dijelu Dubrovačkog i Hercegovačkog primorja postao je poznat kao iznimno dobar glazbenik koji će svirati ljericu na svadbama i drugim društvenim događajima. Mještani su tražili od njega da svira "Svirajte linđo" i tako je i učinio, otvarajući tako tradiciju kojoj se danas divimo. Prijateljstvo između ljerikara i kolovođa uponaša razgovor predstavljanju plesu, dok kolovođa svojim humorima daje zapovjedi svojim kolegama. On također poučava ljeričaru kada igra. Volja je tvoja, komanda moja. Danas će naši stariji plesači vratiti ovu tradiciju na scenu kroz ovu dinamičku koreografiju Davora Dulića. Today we welcome our guest group from Oakville, Hrvatsko Prelo. Hrvatsko Prelo was founded as the folklore group of Holy Trinity Parish in Oakville in 1977. Today our group membership has grown to over 140 members ranging in ages from 5 to 18. Our mission is to preserve the Croatian cultural heritage and traditions through songs, dances, and tambura, and support our Roman Catholic Croatian parish in Oakville. Many of our teachers were once Prelo performers and are now sharing their talent and knowledge of Croatian folklore with our children. Poskočica, hercegovačko linđo. This dance is known to many as linđo. However, what many people don't know is the dance itself is called poskočica. Linđo is actually the nickname belonging to one important figure, Nikola Lale. Originally from Petrača in the southern region of Dubrovačko and Hercegovačko Primorje, he came to be known as an extraordinarily good musician who would play the lyrica at weddings and other social events. Locals all requested for him to play "Svirajte linđo," and so he did, thus starting a tradition that we have come to admire today. The friendship between the lyricar and kolovođo mimics the conversation presented in dance. While the kolovođo gives commands to his fellow dancers through humor, he is also instructing the lyricar when to play. Volja je tvoja, komanda moja. Today, our senior dancers will bring back this tradition on stage through this dynamic choreography by Davor Dulić. Please welcome performers Martin Baričević and Kristina Bukovčan, Neven Ivančić and Angelina Trespanović, Max Dadić and Sarah Steiduhar, Roman Šubelić and Teresa Baričević, and Michael Ivančić and Vanessa Hrivjan. Evo ti koga je volja mladosti moja. Mladosti moja, lipa radosti. Ko se krije, za koga nije, neku se ovaj narod smije. Slušaj sada kako ti vladam. Komanda moja, voljenje tvoja. Sjetni, jekni, s gulovom sjetni.